Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito tipagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapagkablawa kiti rin pagkabigat na yung baga-aldaw na yung baga-oras kada kayaming sa kapada. Kaya dapadanan nyo, tipagkasalitaan ni Robert, ka na pauluan, agpili-pili ka. Ano nga tatrumbeng nga pagpilya-pilyan na, ni nga ta Robert, tirumbeng agpili-pili. Padaanan nyo papagayam. And please share this program, share. Sagudahin nga rin tisurat papagayam. Kuna na dito eh. Dabi bigla nagliday ka. Dear Manong Nemi, agpili-pili ka. Dada idi Manong Nemi ti sao da papa kini mama. No kano sino ti rumbeng nga inak armen wenno inak ayaten kadigidi agkapsat. Nagbadbada Manong Nemi nga namit ko ida idi may nga party. Ni Jenny nga inauna, idinto tani Winnie Manong Nemi ket inaudi. Daluda nga kakapsat, may 3 ni June nga naudi Manong Nemi. Nilayangan tatang dati agda. Tanabayagan nga balo. Ken ulila ti ina da Jenny Winnie kini June. E rin to tanda kami ket dua ka mga kapsat Manong Nemi. Inauna ni manang ko ket siyak lang idin ti awan ti asawa na. Adan trabahok Manong Nemi adamot ang trabaho ni Jenny. Kastamatan kini Winnie. Awan ti sabali di nga pinilik no saan na ti pagpitikan ti pusok. Awan sabali no saan nga ni Jenny Manong Nemi. Sa anak nga rod nga pinarigat ni Jenny Manong Nemi, tanuan niya timarikrik na, kastamat timarikrik na kaniya. Nagkarelasyon kami ket kalpasan, ti duwa nga tawen, a relasyon mi Manong Nemi. Isumeten ti panagkalay sa mi, Manong Nemi. Ket siyempre, iti balay mi, iti sidong da papaki ni mama, iti nagdanaan mi. Nakaragsak kami Manong. Ewan ito sa pulak pa itiragsak mi.
Kabuto sana ka nagbidot, anang ipateg kang kuhana. Sana ba't nga nagbidot, nga inayat nak, manong name ni Jenny. Idin to tanay Winnie, manong name kit pasaremet, umay sumarong kara, dito balay. Nukas tangad da kami kay ni Jenny. Ay, manong Robert, manong Jenny, kumusta kayo? Oh, andan nga man ang problema mo, Winnie, kasi ka. Okay, mat. Mati problema. Ito na siya. Ni tatangay. Mati problema ni tatang. Ngayon na sarod-sudak kay ni tatang manong nami, tikatugangak nga lalaki, anyat problema na. Problema ni Winnie. Nasurukan nga makatawan, ngunod ang dapik, 2 taon, sipod nag-asawa kayo kay ni Jenny. Kati ko nakakit mga asawa mo tayo. Uno makiasawa mo tayo. Tapno, adamat kadwami. Kaya kagrunaan ti amin akit adamat ten apo ko nga aywanak. Ang isos kang kanayon nga saan ka mga kita ka ni Winnie nga ading yo. Gamot busy iti business na. Napiyaka na kayo tamang opisina kayo. Opisina, balay, balay, opisina. Ngayon ni Winnie kat talaga agsursurso. At sales nga rin ti trabaho na. Iso pa lang iti manong name iti panagbalaw mi, iti asawa. Kastamat nga da papakin ni mama. Saan ka saludsud da mano? O Jenny iha, intun ka nung aginaw ka. Robert, intun ka nung ada mangawag kang kati daddy, uno papa. Madalunan tulat ta papa, mama. Bakas lasan mo kaya tiyang anak. Dito ta ni, sunod tayo na tayo, barkadam. Ni Dencio tatang. Ni Dencio, idilang last year, nga nag-asawa da, han? Nga madan anak da. Da kay ngay. Ngayon kasla sa aming kaskasong indandan ng nagitawa nung naiming, ng talon nga tawen, ngagdandan na kami, talaga nga di ka matlangin, madan ti anak. Nagsalita kami ti asawa. Sweetheart? Kahit mo ka di taganak. Ano yung klase nga question data, Robert? Isang nga nag-asawa tatang lumadaan ti anak. Ape nga rin. Gusto lang mula ibagbagang at tumtumarak. Ni kaanumang kadyak pinapadasan ti nagtumari ti makaikontra iti sikog. Takayat kong iti sikog. Di agasawa tan sweetheart, ti first data, namnamay kahit ko nga makabulan sa anak to numadatngan. Makalak at agos ko na. Met. Talo nga tawentan. Nadisklase ka kay di kada naapektaran ti ko sana nakasasyadente. Sweetheart, awan ti makasungbat ka gito no saan nga ti doktor. Agpa-check up tangang padpada. Nagpa-check up kam nga rod ka ni Jenny ngagpadpada manong name get clear. Awamat ngagpadpada ti diferensya mi manong name. Kantyawan na nga ni Dencio. Nang rona manong name idiagsikog manin ti asawa na. Pare, Robert, api kami nga di kagdamag kada kami. Nalay nga pumutot, ne? Inauna ka, imununa ka nga nag-asawa kay ni Jenny. Ngayon dito kami kay ni Nancy. Duwanton ti anak mi. Na kayo, ni siping awang pay. Sampai siguro nga nadanunan, partner. Ngayon kalikagong nga talaga. Unay-unay Sa sino ko mo ti saan nga umapalkin ka? Duwanton ti putot mo. Imununa ka nag-asawa. Ano nga ti gapuna? Ako mo diferensya aming agpadpada. Partner, baka saan kaya agsabsabat. Nung umununa ni Jenny iti mamindua, iti ipitlunan, ang sabat kami. Ano nga ito napadasam nga, dadya damo na at sumabat kan. Ano nga iti mabalin ko, numadipay.
Abay da kayo. Da kami agad. Mamaminsan lang. Agsabat kami. Maminsan ni Suna, maminsan akmat. Nga magsabat kami. Dalpas. Sa amin nga bidbidwa. Sa haring agkid daw, ni Nancy, iti second round. O anan? Ano ko mati, nagdiferensyaan ti first round ken second round. Babanog ka lang. Noon nasungmada rin jay awag ti arme, okay na. Basta nagsabat kami. Nakay ngay. Jack, di mo ba napadasan ti nagsabat? Iti mo na nga panakaitayok na. Basta mamintlo, isunan, iso pala ti panakaitayok ko. Baka dadyo umununang Excel nga rumuwar ka ni Jenny, iso ti agbaling ko ma, lusumabat ka. Ngayon padasam to partner. Nga, pasapul nga agidan kayo ti muna. Sige, padasam min to man. Kasano nga teramidek? Masapul ang gundaw nga naaros tirik na, batay naaram ka ni Jenny. Baam nga nga ni Jenny ti mga romansakin ka. Saan nga sikat ti mga romansakin ni Jenny? Dadan to taramidan nyo. Ibagam nga ni Jenny ti mga romansakin ka. Tapno inton mayatin tiriknam, isunto pa lang iti panangisirek mo, tapno naggidang kayo. Pinadas mi met data manong na mga balakad ni Densyo. Ngam kaskas di. 5 nga tawen manong. 2 dagiti anak ni Densyo. Manong nami. Ngam mawampay ti anak mi. Kaya tinaminsan manong naming sa sarungkar ni Winnie dito'y balay nga dakam nga gasawa. Ate! Oh, Winnie, daka kaya. Ate. Good news ate. Ate Jenny. Hi kuya. Kayong Robert. Ala, adan sakit di sekreto yung agkapsat. Haan, kuya. Ada, kabaro-baro nga produkto ti kumpanya nga pagtrabaho. Dito kita talagang adon ti mga ipaneknek. Nga niya. Nga talagang okay na okay. Ano man dito, food supplement para ka na kini babae nga narigat nga agsikog. Ate, gatang mo. Dito yun. O dito yun, awan ton. Out of stock ton. Sula ka lamang insulto. Ate, itikat mo sa kong kanya kinutil? Ate Jenny, awan ti magagasta. Abay lakwan na karagita. Kaya, adaman deta no awan. No talagang agsikog akon. Ano supplement para kaya kita marigat ang sikong? Abay, ada ko makanyak ti problema? Baka ada ni Robert ti problema? Ang kangarag ng punktong nga ani. Isus, magpapata kay amin? Anong kapapata nga amin ni Bagbagam, Jenny? Ni mamang mo. Abay ni mama. Dadat kang kanain, basta agsalita kami kay ni mamang mo. Awan sa bali nga pagsalita mino sa angay ta, no apay nga sa anak mo lang ngagsikog. Kasi ketsi ka, nagsalutsudon nakakadin ni mamang mo? No apay nga sa anak ka masikugan? Nagsasawa ka ngamin, siyak lang, ada diferensya na, siyak takim bason. Awan sakit ko, natalusak. Awan mati, nagpa-check up taman nagpadpada. Apay nga rin nga high blood ka angas na, masurunak nga ruden. Basta nagsalita kami kini mamang mo. Dahil talag pagsasalitaan mi. Kasi lang nagbalinak, inutil para kayong kuhan, sa ita, at ito kapsat ko ito yung mangijay ito sup-suplumen, kanag ito sa ngagsikog. Sorry na. Winnie, sorry ka kini manang mo. Sorry ka. Sorry nga rin, manang. Ala ni manang, itala akas to eh. Kaano pa nga the high blood mo? Manong nami, data tinangrugyan, ti manag alis to ngagpungtot, ti asawa. Wan. Kadwasta ngagkanaig kami, manong nami, araramidek man di balang pamalakad,
ni aparing Densyo. Ngay request ko iti asawak nga iso iti manglailokan nga. Tungpalan naman. Nga madadag iti gundaway manong nemi nga ora mayatin tiriknak. Kat nukas ta nga gundaway min umununan tupalay suna. Kas narigat na sumabat manong. Kas na nakurang ti teamwork mi. No may panggipit sex. Nadadig iti gundaway manong nemi nga nukas ta nga umununan isunan. Orayin nak. Anong arti mo paling ko kat mapanin. Igawin ko mga rod. Kuno nagpungtot. Madamat ruman sa amin pungtot. Tunukan ioksutan na tumat. Papanam nga rodin. Siguro. Saan ko mga rumbing nga datat ng asawa? Jenny, apakasat sa siguro napimpinas ko mga ni Winnie nga ading ko't inasawam. Amang ka di nga adapan nagayat ni Winnie kan ka? So that, saan ta ko mga padaklantan yaman na problema? Adata pa iti katingaan ti romansa. Bigla kalatan ng kasta. Una ta, mapalang din ti riknak, igawid, paritan nak pailaing, teredem, urahin nak ko nang, anang aro di mabaling ko kat mapanin? Mayure ka, si kaman nakabaybayag ka. Tala ka, bakal makarig na papakin ni mama. Abi, nagbalin ka matang kastoy. Managpungpungtot ka. Diyak nga anugutin nga saan ka maipayan ti anak. Tingamin pa nang ipagarup ko kit anda kanyak ti diferensya. Nukit kita hendak na kita tao kas lasak ti pagpabasulan na no apay nga saan ka nga maipayan ti anak. Saan mo ka di anugutin nga pati si ka, ori si ka kit damat basol mo? Apay, no saan nagsikog ti babae, basol ti babae? Awang ka di basolin ti lalaki? Sabi nga minasa mga padasan ni Jaya ni Winnie. Hey, dulamin. Sweetheart, please. Saan ko mapataklan ti amin? No, kahit mo? Agsinatapay ka din? Ikang kayo ka ng Winnie di Gundaway yo. Baka yung dagdan na. Among? Amang amat no? Maminsan mo lang itirain ti kabsat ko kadagsigog-sigog. Ano naman paspasama kang Jenny kaslasaan ka nga edukada? Apay ka namraman mo ni Winnie. Aging kakadag ito ni Winnie awang pa'y asawa na. Anak koneksyon na ko ma. Hanggang maki-asawa taong pa'y boyfriend na. Anak ko mat koneksyon na relasyon ta. Sikat ururahin na. Kasano ko makasyak ti ururahin na? Jenny, di ka maawatan. Wayan talaga nga di na maawatan. Hindi na itumot lang harabi. Ang talaw ako dito. Ano ta ko na? Manong naimisang kong nga naigawid pa iti asawak aging pakim at hindi ka tarawatan. Jenny, saan mo ngaramit? Saan na kaigawid? Ang sa serbik ng babae. Di ka maipayan ti anak. Hamag ka hanggang magnapapabasulin aming pinsakat na basol ko ba eh. At dapat basol ko. Kansan tapay nga madaan ti anak. Hampay nga kading nga po Diyos. Basta, ikang katiwaya-waya. Agpilit sa balik. Pumutot ka sa baling babae. Kani panaknik mo nga talaga nga siyak ti at diferensya na. So, nasaan na nga gawit? Naku na ka pumanawak ito na ito nga rabi. Kat pumanawak. Saan ko nga naigawid ti asawak manong nemi? Tinga ti rabi. Saan ako ba na makaturok? Napanag di kusina nga temple ti kape. Imaymet ni mama. Ma, pasensya kayo na disturbo ti turog yun na yung papa. Talaga nga na disturbo at iturog mo. Nakapigpigsa. Apa kayo ba ito? Nanaro na ka rin di asawam. Abay man kami nung kasta nagsalita kayo. Kaya ni Jenny, kas lang kami bababalawan yung suna. Dahil dati ko nana. Awang ka nun sa baling at topic ko no sa may panggap ti anak no api nga sampay ang sikog isuna. Katawan
Kasi siyempre, agpadpada kami nga babae. Dahil tatirumbi nga pagsalitaan mi. No anya mat experience ko, no apay nga, nadaan ti duwang nga anak, edi pa lang damdam mo, awan pa tiya, 2 bulan mi kinipapang mo, ini, di ko naginawag. Ininaw ko ni manang mo. Sa 2 lang taon di ba rin siya yo. Naganak manan. No sa anak ko man nagpalaygate, anak ko mang anak. Anak ko mat di ba rin siya no natama topic mi. Wala nga para kayong kuha na kasla natin papabasulin nyo sa nanay. Diyan lang, di ka panunutan na. Mapapabasol lang, pati sunak at babaluan ti bagina no apay nga sa amot layan ng agsikog. Ida, pimanawan. Di ba ya? Mo na pimanawan, di oray mga agsubli. Jack Bruce naman namayin mamangas at pagtungpalan di. Panag-asawa mi kay ni Jenny. Nakadado dita ni kitigagangay lang, ti kasasada, ti panagbiag, naragsak da, ta anak da, anda gap-apa. No, sinupay, ti kaskada kami nga napintas, ti trabaho mi. Awamat anak mi. Sakit kasto ni. Alas ito maganda ka pwedeng kamaturugan. Basta akmat, tamaturog ka mga batang ipapag mo. Bayam lang ta kagawid na dyan ka babae. Maandama sa lutsot ko mga kayo. Nagugustuhan nyo man lang manugang ti asawa? Katuwa na, ate isot pinilim ngay. Pero saan nga isot pinilik? Di adad ako mga maragsakan kayo. Nakakawan rin at connection tayo naman na problema. Sana ka di bagbagang ikan nakam kono ti waya-wayami kini Winnie nga kamsat na. Nga apay ka nuno apay aging ka na takit apay asawa di kapsat na kaputa siya kanot kayat na. Ay, numaminsan kit sa narigat nga awaten dahil na Jenny nga asawam. Intelente matikunak. Ngayon data siguro ti gapunan no apay nga. Kasta ti mapampanunot na. Gapo, iti pananganugot na badlang iso ti babae kat ay sut ayan ti diferensya agmuler ti panunot na. Tinawagak madlang ti asawak iti kabigatan na manunay mi kamnalami isti panaki sarita na kanya. Sweetheart, kung numalam madanong kanton sa dibalay. Uno mong oray kanton sa dibalay. Di na pagkadanagan, okay kami kay ni tatang. Agraman ka ni Winnie. No kaya't mo ibaon ka ni Winnie, da kayang dagdan na. Ano, mapaspasamak kan ka talaga. Ha? Huh? So, umay kanton no, urabi ha? Noon saan kang umay ka sukunan nita. Iyawid ka. Saan to nga siya tiyawid mo? Into Winnie? Abay bagim imunam ti kapsat mo. Umapapalak nga rin kong kuhana. Ano apalam ka ni Winnie? Siguro na iso ti kanaig mo, agsikuggadagos. Tapos ikakadimat lang ti mga nugot nga adaking ka ti basol. Awang basol ko. Matlagaya, mapingarod. Ulitek, nusan ka nga mauray, umay kasukunan. At talagang napangko sinukon man. At damat ni Winnie, siyempre. Oh, kuya. Alam, sumari ka, kuya. Ni ate ada di kwarto na. Nangan kaya. Kung na, insapsapang kumatimay, di may ka nakipangan. Kasi ka, kuya. Ampay nga rin. Idasarang ka. Ada pa lang nabati. Sanin. Baka adadang ibaga ni manang mo nga. Si kala kumarte pinili ko nga nagbalik na asawa. Ano nga tirason napin siyang kapag asawa? Kasi ano nga mag-asawa? Kita ako pa yung boyfriend ko. Kat nagado agararim ngayon ka. Nakapipintas ka. Napimpintas ni manang. Sa bali pintas ni manang mo, sa bali matkang ka. Sabi nga mga siyang sakti pinili. Gamot ni manang mo ay tek. Oh. Sige. Ay bak di manang. Ay, datang ni tatang ni. Ay, Robert. Tatang, nagmanok man kata kayo. Ay na. Ada problema yun. Di asawa.
Tsaka mo, paspasensya mo lang kumahan ni Jenny. Amo, anda kay ni Jenny, diferensya. Diferensya no apay nga saan nga ganak. Haan nga da ita, diferensya no apay nga aawan, adadayidhang nyo pag kinaawatan. Magbagakmat kat ni Jenny. Ala, data ni Jenny, tagsalita kayo. Ala, sige tatan. Hanyat kadam. Sweetheart. Gawitan. Winnie, kuya, iyang pagaman na kita arwatan ni manang mo. Jenny, saan? Winnie ko naman. Sikat, Jenny. Winnie, saan? Ngayon nagtungpal madlata ni Winnie manong. Sweetheart. Diya kayat. Nga awang ka, iti danak, iti may isang arabi. Anyata mo, baka idatang katadan makaala ka. Baugak, inutilak. Saan ko mga rombeng siya tinasawam. Iba't patay ka, Jenny. Unay-unay. Madaan ng tamang ti anak unawan. Naragsak tamad la tawar awan anak, diba? Samad lang nga anak kat, di makahitid tiragsak, di asawa. Amom, no pagpili-pilian dak, no asinot kay kayat ko, anak ko no asawa. Siyempre, asawa ti pilya. Kasano ko ma? Aman, ti anak ko, hang ko nga makanaig. Gaputi sex lang, iso nga pilyam ti asawa, imbas nga anak. Una, ag pili-pili ka, kuna, anak ko no asawa, nakaikad mo ka din na, anak ko no asawa. Di asawa at kayat ko ka din na. Sabi ko na, amo, kaadwan na, nasingsingad lata di asawa ng ti anak. Di ba? Tsaka muking ka, man, awan ti sa bali nga pilyak do sang sika. Siksika. Laing. Ori man pa isang apulo nga anak kontra may isang asawa. Sika at pilyak. Apay. Gabata may saka. Diyas ang apulo nga anak nagrigat magbiyag ta sa apulo nga anak. Bakit katawa anak lang. Katuwin. Tapos parikan si kawet. Nala, si ka nga ina. Pag pilipilyan na ka. Sino pilyam? Asawa mo na anak. Kaya kahit ko ta asawa ang. Tamay may isang isurok. Kami kata nga adong anak nga ron nga nakaluklo ko. Buong tiulo. Lagayang. Kumaya, dito yung tarwatan na na eh. Tarwatan. Dan. Ika mala, ikabilin si Coach Second. Kaya Coach siya nga rin ko, ate. Umay na ala dito ni bigatan ng mapamong opisina. Ayan. Daasa korek ni manang mo. No saan nga tumakder nga umurot kanya anak. Ano? Robert, saan ako na sa Kroyen pa eh? Magnaglata naman sa Kroyen ka. Ipabuyam kini Winnie. Deta ne, umapapal. Imo naman talaga di ading mo ah. Baka no tutupam ti kabsat ko ah. Pagrapitan na kam ngagkabsat. Saan to mapasamag na ito siya? Siksika lang. Uray sa nga pulo nga Winnie kontra may sa nga Jenny. Tipilyak agad ni Jenny. Apay? Kabaylak ko mga ron nga kaedad sa nga pulo nga Winnie. may nasarat at kayat ko. Apo, kundot ka ba? Si Dan, sabi ko mata makaala ka. Manong name karidi nga rabi nga napasublik ta asawat. Kat dito'y kami nga nagkanaig, manong name. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami. Wan. Naman pa siyakti mo nang imunangan ng lailo ken kuwana. Kasla madlaw ko manong name alisto akita ko nak. Kanagpay sumanong. Alisto akita ko nak. Kat iti damo ang mapasamak iti managsinnabat tirik namin. Oh, Jenny.
Kahit mo asawin, narapas ka natin? Di mo na daw? Ang mga rod. May sakit di ayak. Taging papauyo at ng agawid sa anak sumay sukunin. Apay ulit ang tumanin. Tapos pagkarikan sa anak na tama makaalad, ulit ang tumanin. Dapat niligas tagat. Naiirot, nasamsamit nga yan. Nakastagat na saan tapag kinawatan. Di ba? Ito ulit, idubleta ka rin. Ha? Sige. Kat babaring nagsabat ng tumanin. Isang ka umununa, sa anak ba't nga modudi, agidan ta, pag sinabatan ta tirik nata. Kat kalpasan lahing manunemi ti 2 bulan, kasta una yung tiragsak ti asawak nga nang ipadamag kaniya, kadak pa lang dito opisina. Hello, Jenny? Alwada ma, baka matake ka. Nga niya, nga makadamag it ipadamag ko ka. Adaki ni doktor, kat positive talaga. Nga, masikuka ko. Misa, uy, baka matake ka. Kontrole ka. Ngam saan ko na kontrol manong na imi, adak to bisina ko. Masakton nga ma! Masakton nga ma! Ore kam na nagsaselebrar manong na imi kasla balbaliw na naangay iti selebrasyon ti kalay sa amin manong. Tapos iraragsak kami na ipadamag kadag di kakabagyan na, kagayem mi, kaopisinaan mi. Adan, anak mi, adda iti saklot manong na imi. Aginawin, adda nagpitpitik iti saklot ni Jenny. Kaya nung kasano tinagsak mi nga kasawa, kastaman tinagsak na papakin ni mama, ni katata nga katuganga, kastaman tan kini Winnie. Kat, saan nga na kami suot pa iti asawa. Nagsubliti dati nga ragsak na, panagis-isam na. Kat siyempre, impabalakad ti doktor nga doble ingat. Kapot sensitive ka naman nung naimi ti panaginaw. Ni mama, tinangdagdag iti asawa nga nawan kan babalingkat saanan nga orayan pa'y iti 7 months santo agikat nag-leave iti trabaho. Iso nga iti 5 months manon nemi ti anak mi nagliban ti asawa. Sweetheart, manulangan nga bulan. Laglagbem di schedule mo check up. Ako pagdanagan. No kasanot pa nangikalikagom yung agan anadak tapno mapasamak nga awan ti daga sa mapasamak ka na kami nga agin mas pay ka niya sweetheart. Tinabayagin ngor orayan tayo adan. Imagine almost 6 years. Ado pwede kita nabaybayag dita. Ado pwede nabaybayag dita nga magyaman ng ta tadamit laingan. So nga gananat ka. Aramidag tamin na palaganan. Oritad na ni mama kaduwak. Ni mama, ni mamang mo, ti advisor ko. No, iti bagana, siyempre, experience na, rumbing unang atong palaksona. Adaman lahat na digundaway manong naming umay, dumawas ni Winnie. Oh, Winnie, kuya, excited ako din ng manguray nga makita ko nga talaga nga adan nga agsangin ka kaanak-ak, siyempre. Dududwa kam lagi ni manang tagkapsat. Nabayag mo iti nga kayo ko ti mangaywan iti kaanakak. Mangaywan ti kaanakam. Kit about nga mangaywan ti bugod mong anak. Oy, bumakat kan. Apay no bakit akon? Saan ako nakayat? Ano namin ti? Bawas masamak ka. Awamat ti makurso na daak. Kuno awamat pagpitikan ti pusok ka na gidagar aram kaniyak. Inapod no na kuya, dudta, dapay abogado, engineer, architect, dapay businessman. Dapay di kinibawak na nga. Tagsapsapol dangar ti virgin.
ket namnamain na nga siya ket virgin tawo pengarot ti nagbalingan no ubyo. Talagang virgin ka pa lang. Kuya Wen, kahit mapaliknagan, halo ko kaipag. Tuloy bagbang. Kinuwan ko nakbe. Kanak ba da? Pambarakon pa to. Manong name ka ba tamasigog ti asawa kini parit kong isot mang drive iti kotsena. So yung billing ko kini Winnie manong name no tempo ti check up. Di o kotse da Winnie to sarenda tapnot ka stakit kuyugan na. Kuyugan na ti kapsad na tapno mapanagpa-check up. O Winnie ha. Ni manang mo na ita. Saan lang manang mo kaanak kampay ti adat tiyan na. Agan anad ka. Ngayon katuyog-kuyugan ni Sona nga mapanagpa-check up. O, at pagdanagang kuya. Siyak ti katatanangan ng drive. Yan ti makadakes. O rin nakatantanan nga driver. No, di ba sabat mo no masarnom. Kita saan nga natanang. Dahil tarti ko na nga disgrasya. O rin mat no, o, pagdanagang kuya. Tanong ka sa gagar mo nga madaan ti putot. Kastamat ti gagar ko madaan iti kaanakan. Manong namin nga pa-ultrasan min kat babae, ti inawen ti asawak, ti karkargaan. Tingin ka, manong namin nga talagang excited kam amin, kaputa tintengen, ti kabulanan ti asawak. Yung masapul pa lang mat, manong namin, iti ya, modingen na pa nagpa-check up, sakbahin nga, dumteng ton, ti anyaman nga kanito, ngagpasikal isuna. Imay maninala ni Winnie Suna. Kaya dito sumrek ni Winnie, Kuya, adda ko ni ate. Kuya, kak manin na yung pa-check up. Nakabebeg kak susukat. Agpili palat arwatan na, dandaling aron bumutak ng tiyan na. Nagplastar pa lang arwatan na, agad talagang awanan talagang digit arwatan na pang psikog. Sige muna ka lang tatikot sen. Ibang kuntulatan, muna ko yung to. Winnie, kuya, panag-drive mo, ha? Di kuya, kang kanayon nakawal palagipan. Natanang kang nag-drive. Awan ti pagdanagam. Kabsat ko ken ka anak kak ti pasahero. Kapag ko mga dyan tanaw. Anong name ilita, dagdagi ta sawak. Ururay na ka ni Winnie. Baka no, adda pa pala ni doktor. Timawag at agmalmalam isunan si klinik na. So, ang pagtanagang, ilibig lang umarakop kanya at asawa. Oh, anak, idugsunong mati ni baby. Abay, hindi na umarakop ka. Di mahang ka masikog. Sorry Nagrikat gayam ti masikog ng umarakop pa niya. Una, so napimpinas, palikudan ka. Ano palikudan ka? Stoy ka na. Di akong problema. Agar inarakop tag danas ti bagik ng bagim. Unang nakalikod ako. Kasi nung nakasango ka, natamot tiyan mo ti pasalsali. Kasi nung pangarad ng makabidnisito ta, kaya nakalikod ako. Bali mo ba't nga iabot? Taparopa mitiropa. Kasta ni. Nakaimimas kalatori, masigog ka. Robert, dinakto kay iliwa. Ano ko na? Baka no, dandong kong dawin nga dinak magita kit kay iliw na. Dinakto kay iliw, ang kanayo na. Ano pagbagam? Anak kay iliw? Dadilaing panagapat nga nagpauyo ka nagawid nga awang kay din na ka. Kang kanayon, adda ka na din na. Aw matumadatayo ka na ta. Ti magbalmalam nga kaawang mo din na kata, dakto bisin agad ta. Siyempre, kailiw ka lata. Sungar nga dinakal iliw, nga dinakton makit-kita. Tila saw-saw, may kakit din. No, idikit saksakroyen ka. Padasin ka man na sakroyen. Di mo kaya, matulid ta, baka no may tupat buksit ko. Haan, kayang-kaya kay magkatin kini baby.
ti anak ta. Uwan gayam, at danagan na, di ba? Hope. Ha? Hope. Sigarilyo na to. Ilocano namnama. Yung kahit ko, hope. Hanga faith. Hope ti kahit ko anagan ti anak ta. Laglagi penday ta. Nakapanawen manong nami dagiti agkabsat. Wan, kalpasan nga nailugan, naglugan ni Jenny iti abay iti kabsat na kinamanen yung palagip ko. Jenny, kananad ka, kaya. Di na kang pagkadanagan. Di na kang pagkadanagan, Robert. O pagdanagam, naanad kami nga agkabsat. Nga, agkabsat na magipatpatigkan ka. Yung palagip naman talaga ang gayat met ni Winnie kanya. Yung maong pangatan na palabas ka 30 minutes manong name di kabaak. Ni apagata. Diyos ko. Noon yaman ti kita sa kundit nga pa nagparparik na kanya. Awan ko matidakas sa mapasamak ka na kitagkapsat. Kenti anak mi. Awan ko ma. Awan ko ma. Yung kalbasan ti may nga oras man. At dan tawag kaniyak. Nga nangipakamo. Nga na-aksidente di kitagkapsat. Oh my God, no! Napaikisak ba nung naming at nadlaw na papaki ni mama? Oh! Robert, abay! Nagkitagkapsat ka papa, nagpa-check up, papa, mama. Na-aksidente ka no? Anya? Tanda dito makadanon si klinik ka ni doktor. May saka USB, tinangdong pahari ti kutse. Iwili. Anya? Tumulong kayo, papa, mama. Ngamangi daw dawat nga awan ko matidagas nga papasamak ka na ginagkapsat ang raman ti apu ko yu ti tiyan ti asawa. Manong naimi na pang kamangandagos iti ospital nga nangitarayanda ka na ginagkapsat manong. Madama nga operar ni Winnie. Iti panang salbarda. Ti braso na nga posible nga maputed no saan da nga operaren. Braso lang manong. Awan ni sunat ti kritikal ka sa saad. Yung ti asawak. Ti anak ko. Doktor. Sige ka di ti asawa ti pasyente nga masiko. Doktor. Kritikal ti kasasaad ti asawa. Nakaro, ti damage iti pagkina. Doktor, ito nyo kumati amin namin na pamuspos at tap dumispal. Nagitagi na. Pangasin yung doktor. Aramidam iti amin. Awan ti pagdanagan kami. Aramidam iti amin. Agrarag ta kinapod Diyos. Sana pulos sa makatal na mananim. Ngayon ti sabali nga ramidek do di agkarkararan. Adamid lang di papakin mamati asadag ko. Ipalpalagib daw rin uminumak lang. Or sana kamangan basta uminumak. Mabatumulong kayo kung ba. At daiti nga arab ken patay dagiti aginak. Dumudong kayo mga may daw-dawt ka ni Haba Diyos ti amin. Iti may kaduang akong daway nga imay ti doktor manong naimi. Kunana kanyak. Mister, may salayang ti makalasat kadagiti na. Doktor, isang rumbeng at pili-pili ka. Apenas ka ng pagpili-pili ng doktor. Kasapulang isuda nga doa. Kasapulang isuda nga doa, doktor. Ispalay niyo ito nga doa. Nasihat lang unay numapasama ka kasta.
Ngem no talaga kasapulan nga may salaing ti masalbar kadakwada. Sika nga asawa kada matag pili. Asunit William kadakwada. Ti asawam, una ti anak mo. Doktor, saan na kang pagpili-pili na kasta? Asa po lagi suda nga doa. Naamuhan manong namid na papagin ni mamati amin. Kaya turbay kag-desisyon ka. Ano naging doktor tagpili? Amang ano babalawan to ida? Tapos no awan ti pa mabasol si kamit laing tirumbay nga pili, mangikid din. Kaya kung isuda nga duwa, papa, masapol nga pili ka ti may sa kadakwada. Mama, tulungan da, papa. Nada kayo na iti siyak, papa. Nagas pagalikan ta ni mama, taggangabit kat anak na, ati tiyan na. Sinot piliin niyo, papa. Ay, apa yung siyak pa niya mauwingam. Nagas pagalikan ka nun na sika. Tultulo kayo at patpatulong ta anak mo. Papa, nusika ti siyak. Nusyak ti sika. Di asawa ti pilyen. Gabot tao, aganak tumanen. Ngem no di anak mo't pilyem. Kat mabaling ko tumatag-asawa manen. Dalat kay kayat mo. Ibagbagak di kapampanon anak kontra may. Sinurod ti rumbeng. Ni Winnie manong name iti masdag. Kuya, Winnie, pagpilipilian nak ni doktor. No sino ti rumbeng maispa. Jaina, uno janak. Kapsat ko ni manang Jenny, kuya. No siyak tagdesisyon. Kayat ko nga may espal ni ate. Kaanak aklaeng no ti anak mo ti pilyem. Ngem ni manang kat manang ko, kapsat ko. Ure sa lutsudom kinitatang. No siya tagdesisyon kat ni manang ti pilyad na. Ti putot na ti pilyad na. Tapos simple nga mandan tumitlang manen ti apo ko no mapukaw ti mo na nga apo ko na. Ngem nabayag tayo nga inururay ti anak. When? Nabayag tayo nga inururay ti anak. Ti kanak. Asinungarad ka na ko anak. Nakulkul ti banunod ko. Ngem rumbeng mangikideng ka. Gabatan saan ka mangikideng maladaw ton ti amin. Kinasarita nakmanin ti doktor manong nemi. Doktor, marigatan hat. Ngem rumbeng agpili ka. Doktor, da kayo ti makaamo ti sitwasyon da kita gina. Magdad ka kanyak. Ikanak ti pagpampanunutan, doktor. Okay. Tungit ka. No di asawam ti pilyem. Agbiyak. Ngam iti mabid. Baka mapukaw mo itlaing. Gapotadot na dadahal ang parta di bagina. Gapotit napigsangin pak di pa naka-aksidente. Kahit yung asawan, doktor, agbiyak na baldado. Hamadam ko na nga totally nga baldado. Wen, saan itong nga mapagtrabaho ng mga opisina? Agtalin na ito yung nagtibalay. Na mabaling nga mairapin na tagtrabaho ka nagdi kabaylan na. No may panggabit ti sex, mapututan madlat ay suna. Ngam saan na nakasidi, iti bagina. Kaya't nangasawan, adon ti, iti pa nakadisgrasya na. Adon di kita agbaling apekto. Fracture di bagina. Kaya na di anak mo't pilyem, tungpal biyag, na makadan na misuna. Mabaling nga,
makamanugang ka, makaapo ko ka kengkuana, ngayon ti asawam, few years lang, baka mapukaw mo itleso na. Doktor, baka nalakakaitan nga mangikid din. Asino ti piliem? Ti asawa? Uwan ng ti anak. Indaw-dawat ko manong naming nga sanak kuma nga nagbidot. Sanak kuma ngagbasol. Uwahin manong. Nagpagpakawanak iti asawak numampay saan namang mangig. Nga numabalin na kuma kat makabagsarita kami. Numabalin na kuma kat makapagpinakada kami. Imimanay siguron tinaudi nga panagpinakadami manong nimi panangibaga na nga saan kanto ko mga mailiw kaniya. Dahil manong nimi ti pakdaar. Irinto ta idi makasaritak manong nimi ni Winnie. Winnie, di ka nakadlaw. Awang ka di nagparik na ken ka. Sakbay na pasamak ti aksidente. Kuya, adda, yung sanggong yung kaskaso. Ano Rejay? Ulit-ulitin ni ate. Ang sanggong to nga baybayaan ti anak yo. Nga siyak to ti maikaduwa nga inana. Anawait nga sa otikas jay, ini pagamuam ta. Ada nakapagpagasin nga masabat mi nga baan. Inagaw na ti Lane. Awanin ti naglisyak. Dinong par na kami. Nukas takit nagparik na nga talaga kinimanang mo. Nga mapukaw tayo. Kaya't mo kasawin, kuya. Ti anak mo, ti pinilim. Pakawanan da. Kawal turumbeng ko ma. Nga papukaw ko ida. Ngam orin no iso dahita ti bagag. Kadang hindi mangagas. Gamurumbeng laing nga salbaran dati rumbeng nga masalbar. Ore no ni manang mo ti maispal. Baldadon ton. Kasla, baka babalawin na to. No apeng isot pinilig ang biyan. Kat arig na matentidat na tayo. Gaputasan ton nga makapagtrabaho. Iso nga. Naragsak siguro itan ni manang mo. Tadi anak mi ti pinili. Gusto nga tong palim ti Karim. Uno bilin ni manang mo ken ka. Sa mga baybayan ni Hope. Sikat ti may kaduwa nga inana. Edi na makangag kami manong name ti ibit ti Maladaga. Papa, Mama, isuday jayan ti apo ko yun. Kahit ni Jenny nga rod sa dinun ti Anna. Nakontak kon ti punerarya, Mama. Nga mga sikason ti bangkay na. Talakita kita ti sanya si doktor nga nangibaga nga nagwing-iwing. Sana yung sanyas. Diyan man nangawanin. Sahanan nga si umangangas pa ni Jenny. Kalpasan, ngayong karigatan ng indroar, di anak mi, ininabat-bat di pa yung angas na. Hawanin ni Jenny. Nasayon siya asawa. Tina ni Hope. Hawanin siya asawa. Manong nami, nagladingit kami ti Osto.
Gapo ti pupusay kan kaawanan ti may sang ipatpateg kan mang ipatpateg. Ti asahon. Namanan ulit-ulitek manong nami dagpakawan kan kuhana. Saan man nga iso, iti pinilik. Nga madamat rason kan gapuna. Kan siguro manong naming sala nga siguro kan patsek nga kay kayat na. Iti agina na. Ngem ti anak mi ti mapukaw. Osto ti doktor. Nga saan tumatan nga agsubli ti dati nga pisikal kasasaad na kapati kaado. Iti nadadahil apartes ti bakina. So nasasayatin no kininanan. Tamok nga naragsak isuna. No makita na laki di naragsak kami. Iti kaadaan, tinabayag min nga uray nga anak. Ngayon kaslawan, sirbidan na, naawan ti asawa ginina, manong nemi. Nakarigrigat ko manong nemi, nga inliliwag ti amin. Nakarigrigat ak nga nagmubaan. Nga wansarday da papaki ni mama, kastamat na katugang kalalaki. Kenti ipag ko. Nga dadigiti kong daway, nga wasdag kanyak na ipaubahan ni Hope. Kaya, may ilukin ka ni Hope. Ito yun. Di ka man ayaw? Isasman na ka. Winnie. Kuya? Sa mga bebayan niyo. Kaya ka, oras siya mong iba ka, tsak bebayan ka anak ka. Ang kamit lang marigatan. Saan ang marigatan? Oras saan nga sikat tinang ipasangay kayong ko anak at gabutang agdedi iti barukong ko? Ako mati problema, gabutang kabisado ko met. Itagtempla ti gatas na, no makari, malukaga kiti rabi, parbangon, okay lang. Ano nung Sam? Awan ti pagdanaga, taori saan nga imbili na di manang. Talagang aramidek, tas isin ko mga orbet, iti mga iwan kang kuha nung saan nga siyak. Ni mamang mo, okay met. Ni tatang, okay met. Ngayon mas okay ka niya. Baglaki din ta. Adda ka, Winnie. Uwing kuya, baglaki din ta da. Nagbalin manong nemi nga makaayo magtidragsak ni Hope manong nemi di ba nagdakkel nan so nalaing ta marigatan ni Winnie idi perming kalikutig na tumaray kamkamaten nanto. Kada na kiti ubing nga dati agpakamat no hanong makamat hang makamatan na di kumamkamat ket big kanan to. Nga madam di kon daw manong nemi nga disiplina na saan na nga saan na nga parparigatan ni Antina, ni Mami Auntie. Tiyawag na kat Mami Auntie. May ayo madabamakin ni Papa, kastamat ti katugang ang lalaki, manong nemi. Wine, inaalam mo pekit din ti katugang ang lalaki, agkakayan kam aminen, at taumatan kadwana ata, agtalinadmatan ni Winning ipag ko dito balay mi, gapo kiniya, Hope, manong. So nga, ado kamin. Siya, ni Hope, ni Winnie, ni Tatang, kada papakin ni Mama. Nagtitipong kamamin. Napukaw ti may sa ni Jenny etang kasukat ni Hope. Ay ka anong nemi, nga napupuutan, ti alisto nga panaglabas, ti panawen, grade 1, grade 2, grade 6, naggraduaran ti elementarya, high school, manong nemi ni Hope. Nakalalisto nga glabas manong. Nakamimpintas nga Hope. Wow na Hope. Adot ta kay aywan keng kuana, lay nga kumanta, lay nga sumala, naglaing ka dagiti akademya. Sot number 1 lata ti klase da manong nemi. Kim ko na kanyak ni Mama. Oh.
Buwalasan ngayon, di anak mo. Awang pa'y may kaduwang ina na. May kaduwang ina ko na yun, mama. Kito eh. Bumakit mo doon na yan, lumaki ni tatang mo, ni mapang mo. Ni abalayan, naglalalo ni abalayan. Anong kayo yung sawin? May samot pala ang ni Hope nga apo ko, bi. Apo nga saan nga agadi. Kasano ko mga agadi, mamakit na tayo matindi na. Jesus, aya. Anya ayat sa amo akayat kiniwini. Papa, mas dao kam nga rod. Arig na isun ti asawam, ta iso ti nang tagibi, nang asister, nang aywan, nang padakkel, kinihop. May mesa nga balay, tayan tayo. Kurang na lang agkasilid kayo. Diyak to puro susukat ni Jenny ti pusok. No dadaman ti kahit yung asawain, Papa. Mama, ayun ti kakadima asyan, kiniipag mo, hindi pa ilang gumawa-gawawak ka. Nga dahil tatiga po na no, ape nga saan nga nakinubnobyo. Nakot ti mabaling ko. Kadimit lang Jenny, ti ikis ti puso. Nabayagan nga na tayo, ti asawa. Marubang unay nga lokatan man ti puso, ti paling ayat. Ano pala, masapol mo kini Winnie, kat isun ti bilbilang ina, ti anak mo. So, ang ganipay nga naibaga dahita ni Hope. Nukas pagarigan ta, da plano nga gasawa. Pag-iada yung pa lang. Iso nga ron nga sa amo pinili ni Winnie, ta ni Jenny pinili mi di. Nagururay ni Winnie, tadanchan sana. Makanda pala sa bali nga babae nga pilyam nga saan nga ni Winnie. No, sino ti diktar ti pusok ba ma? Iso totong palay. Iso nga rin nasalsalud-sudak kang ka. Anya pa lang, anya pa lang kumati pagkurangan ni Winnie. Tapos saan mo nga maayat? At dabay lang ni Jenny ti puso. Pakpukaw mo ni Jenny ti puso. Pastor ka mo ni Winnie. Ang tangin ka nagkamsat da. Nga oras ti mabalin. Kat kasto matirik na. Baka nakurang layang ni Winnie. Ta di nakakayat na sulisugan. Wano saan na kang sulisugan? Hangim na padasan na katang sulisugan na kangay. Tsakla mo. Lalaki at mawawak. Tapos dahawa na kami na. Nabayagan nga natin ti asawam, kapag na balasan nga ti anak yo. Pangus-usaram nga rutaram mo. Ni papamot, nakaskas daw, narigat ka din isabol deta, din ta gwapo ak, adak wartak. Hindi kumatang ak. Hindi ka pala kumatang mait, at daw lang ordeta ti libren, virgin pie. Ni papamot. Hindi andan iti 4th year high school, marong name ni Hope. 15, 16 years and no kasta birthday marong name death anniversary matina. Birthday mapang kami mat sa marongkar marong name titanem dedi Jenny. Mami, kasarita man ni Daddy. Ta, mangalan ti kasukat mo. Ibaga, nawan sa bali matlang alan na no sang ni Mami Auntie. Tayo bagbagam. Una, tawamang pa'y nga gururay ni Mami Auntie. Keng ka. Hop. Palubusan na ka ni Mami. Daddy. So, ang pagdanagam. Saan naman kinakuyo kita ni Mami Auntie? Papauyo. Di nakakanumatin mauray. Ewan ti sa baling at dahi ti pusok no saan ni Mami. May matayin ni Mami, Dad. Sa nga pulo kit innamitan nga tawen. Tas nga pulo matan nga innem ti tawen ko. Palasang kan. Kaya igas mo ni Mami.
Baka dahitat gapo na numapi nga sa mukha ti auntie. Kabot adda akmet. Nakasukat ni mami. Ang samot nga rin nga mabalintad. Kasapulak mo ti ading ko. Maladaw unay nga agadi nga. Alam mo, tigitigon daw yung manong nemi sa kam kini Winnie. Amadlaw ko manatlatang palagip na tirik na na. Awanin ito pag-isukatakpay kini Jenny. Kunakmet. Nakagasgasat ni ate. Tayo di sibiyag isot pinilin. Oray tatanabayagang nga na tayo. Iso pala ti pilin. Di mo ti magdanagam ko yan. Aging kakasapunan itong pailayang ni Hope. Adaklat aking kuwanan. Ngayon ito naggraduar siguro ti college kadadang trabaho na katagasawan. Siguro, sana ito nga masapol pa iti ka anak. Ngayon, amok. Isunto ti kang runahan nga saan mang may baya kanyak. Ito nga sa pulak. Nga damang tarabay kanyak. Kalpasan ti duwa nga bulan sipod kaday di manong nemi. Nga panag may kasangapulo ket inem nga kasangay ken death anniversary the Hope ken ni Jenny. Iti tinawagan nak ni Winnie manong. Hello, Winnie? Kuya? Kuya? Ya, siyak na to eh. Abay. Ni Hope. Abay ni Hope? Ada di ospital. Abay, nanano? Nalimad ba? Naglengayam nga gilimad ti anak mo. Nung siyak ka diyan badlaw. Kaya madala pa kadlawak. No, pwede pa nang ipagarup ko kaya gabutam. Nagjet-jet ako na. Rumaprapis. Kaya madagay na ka na sakit na. Ay, yeah. Sa gagawag gusto. Ano sakit na? Tumora. Kanser. Saan nga po no data? Emitso ti po no kaya. Nabayag ka noon. Niso ko na ti doktor. Saan gayam ngayon kaso ti anak mo? Umaga dito sa ospital. Umaga tap na takaduak. Abata. Najak lapat patib ka rin tirik na kat talaga aglos doya. Kaslasahan ko kapat siyan manong. Apay. Ano ti basol ko? Ano ti basol ko tap na mapasama kanyak ti kastoy. Nasa sino na ginipat-patag ko iso damat ti mapukaw kanyak. Napukaw ko ti asawak sa nga balik ko naknada kasukat ng anak ko. Pero di nga ron anak ko ti pinilik. Tayo baka ni doktor nga napaot ti biyag na. Ngam napaot ka ti biyag na. 60 years life. Ay, ti basol ko ti Diyos. Napno mapasamak nga amin nga ipatpatag ko kat mapukaw ko. Awan ti amok. Panubok. Nagkarumatan nga panubok. Apay. Hindi ko matibasol ni Jenny tap numasapa nga matay. Nga di naman kaya naman napadasan tinaadan ti anak ka nangawawir ka nagbatakil ko mati anak. Hindi ko matibasol ni Hope tap nagtawin laing ti 16 kat halan met laing na abot Diyos tim pabulad ng abiyag. Ano ti basol ko tapno amin ng ipatpadag ko kin magipatpadag kanya kan mapukaw ko. Doktor, haramidan nyo ti amin hore manot magastos doktor.
Aramidan mi ti amin nga mangipakad ka dagiti nasken na medikasyon. Obligasyon nila ita. Ti mangispal ti biyan. Ngem, at pagpatinggaan ti amin kada kami. Ni apid Diyos lahing ti mangikinteng. No itan, uno agpaot pa iti biyag ti anak mo. Agkararang ta kinamo Diyos. Hindi ka saritak ti anak ko. Hope, anak, Dad, I'm so sorry. I'm so sorry, Dad. Sorry. Apay nagsosorry ka. Nga po tabang miit lahing di ka kinitan na yun. Kaya't ko kumamit nagpaot. Nagbayag. Maging galayang ti sa nga pulog at inam nga tawandan. No pa'y napapautak nga adda iti danam ngam day di mami. Ano nga tawan nga nangayinayat kayo? Historyam nga talong nga tawan. Sa inam nga tawan nga inora idak. Siyam nga tawan lahing tikada ni mami kada kayo hindi. Isang mga napukaw mo. Kandim tengak. Sa nga pulo kitinam, tikapahot ko di tanam, Dad. Agaman kita pa nang ipatag mo kaniyak. Mapnegak ti kinadunghom nga ma. Ani aman di kita nagmasmasulak at nagkurkurangak. Kawanin nak, Dad. And I'm sorry. Manawan ka, Dad. Nagnanunan ni Mami, diyan na. Kaya't nakmat nga kadan na ni Mami ko. Manong naimikas lang mabriyat ti barukong ko, kamang mangig ko kadagitang ibagbagat ti anak ko. Kamang buy-buya, ngay karigatan na lang tagsao. Kamang buy-buya, ngaksano tirigat na ngagibtur ti sagsagabahin na. Kaya timang buy-buya no kasano. Nga nalayos ti rupa na kanagit nagarubos nga luan. Anak, saan na kami nga panawan? Saan na kami nga panawan, Hop? Saan na kami nga panawan, anak ko? Numampay nagsurrenderen dagiti doktor manong naming mapapilit ko lata. Iakar-akar ko ti sa baling nga doktor sa baling ospital. Damang ibaga manong naming nga sadyay, oray kasanot kaado yung na, oray kasano kaado nga magastos, kahit kulay nga maispal, manayunan, sumamasilpuan pa'y dibiag ti anak ko. Mawanin. Tandaan dito'y balay ni Hope. Gamor oray laingen manon namit ti oras nga naikadeng nga panakapugsatan ti hangis na. Nagsusublat manon nami dagiti mangipatpatag kang kuha nga mapan makisarsarita. Nilulong na. Napapagi ni Mama. Ni Auntie Mami na. Hinggas lang kahit ko pa kitin na sana nga makitkita. Gamutan talaga nga orin lalaki ti kinatawag na makitkitak tigas dyan nga danganan. Kaslag mular ti panunod ko. At dalat tada mamaki ni Mapa nga mga atibay kaniyak manong nami gamutan nakasyak ti kakaruhan ti mapaspasama. Nusahan kat ni Winnie iti mangkadkadwakan nga. Kuya, Winnie, amo
Ni ko mamamang mo, kan siya, kararayatin da. Kararayatin nyo. Gabot na kami ti babay nga nalupoy. Nga mangibtor ti kastoy nga matasmasamak. Naluplupoy kagaya yung ganda kami. Nagpakapatib ka kuya. Di ka kadi. Agyaman ta. Saan tumaten ka agmay minsan ni Ate Jenny ti ayan na. Mangigmo ti bagbaga ni Hope. Nakakayat na maten nga makaden na ti inana. Saan na nga nakaden na ti inana? Datayo ti nakaden na within 16 years. Kayat na maten nga makaden na ti inana ita. Tagur-uray ni ate kayong kuhana. Malubusan tayo. Di ka di maasya ni ti anak mo? Kakaasi isunan. Yang kanayon ng ibabaga. Kayat nante kinana. Ngibigaw gawid mo. Di mo ka di kayat nga ginanamatan ti anak mo. Dapdag sardengin, di ba nagrigrigat na? Napnurog yan tayo matan nga mga awat di kinapuno, kaya ginanatay tumatan. Itigas ti nga sagsagabahan tayo. Di ka kadipay na banlog, kuya. Apay nga pinanawan dak. Apay nga naskin na panawan dak. Anya, tisanda kayat kanya. Apay nga naskin nga panawan dak. Apay nga naskin nga panawan dak. Pinanawan dak ni manang mo. Sa ita, panawan dak manan si anak ko. Sa nga bali ko ya. Adakmet. Adakmet. Robert, adakmet. Apay ngay narakot na. Tapno kaya't kung iparig na kang ka nga addaak. Addaak. Addaak nga mabati. Hamo mabukaw amin nga mangipatpatig ka. Adda kami nga mabati. Robert, kitain na. Matmatan na. Aping amin nga dinakmatmatan. Aping amin nga nilayang manang tikit kitahem. Apay nga dinakmatpadasan na matmatan. Huh? Come on. Come on. Jenny. Siyak ni Winnie. Jenny. Jenny. Sige, Jenny, kung namlatan mo, Jenny. Jenny. Oh, Jenny. Kuya. Sige. One siyak ni Jenny. Robert. Jenny. Robert. Jenny. Oh, Jenny. I miss you. Manong Nemi. Kalpasan nga ta, iti sumagmano nga minutos. Awang nga tamit may isang oras. Iti makariingat. Ha? Winnie? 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 Kuya, ano pasamak? Natiksit lang ata. Ha? Awan ko yawan na nyaman. Sige kaya amig lang. Pagbatbadag nga tanglang alamo-lamo kan. Sinulisugnak?
Saan ka sinulusog kaya? Awang ko mati magpapasulin. Ti anak ko. Sige kuya. Bitlahing, hindi kita arwatan. Umuna akong ti anak. Umuna akong ti ayan ni Hope. Diyos ko. Handa na pasamak mi. Kiniipag. Diyak na pupukutan. Isla tagtagahinip lang nga nagsublikan niya ni Jenny. Kaslag pa epesungan na napasamak ka na kami kay ni Jenny. Una ni Winnie nga tati. Inarakop ko kan tinagikuha. Kalpasan ti makalawas karidi nga napasamak man. Talagang kayatin ti anak ko. Lagi na, anak. Anak. Nadamag ko nga pagibanakan ka. Nalingiso na, anak. Anya ti amo, baka isot aramatan na Apo Diyos tapno makaramid ti milagro. Inaramid ko ti amin na pamuspusan man. Ada na gidigondawin nga kaslap. Ikarkarigatan ti anak ko manong nemi ti talaga nga lumaban. Na di na kumakayat nga palubos. Hawen. Ada na gidigondawin manong nemi nga masirayak ti isam na. Dad. Kumusta ka na? Nalaing na diag damang itang mga agas keng kangang ka di? Dad. Natagtagahinap ko ni Mami. Uguro-uray ni Mami. Anak sa, Mami nasawan di kasta, okay? Nung saan nakapila mga ibagan nito eh? At abay sa bali, nalalaing. 2 nga bulan, manon nimi. Kalbasan dedi, na di minapupuutan nga napasamak ka na kami kini Winnie. Hindi talagang Dad, nabanog ako. Hope. Anak, isot ka po ng ngaron nga tinagan mo kita Hope. Ta saan ka kung mga mapukawan tinamnama. I'm tired, Dad. Ako rorayan ni Mami kaniyak. Diyan kumamit kaya. Sa nga balidad, napapaot na ti kaadak ti sidong mo, ngim ni Mami. Ni Mami, agbay may sa awang kaduana. Inakad kaduan ni Suna. Kansaan ko pa nga nakadan na ni Mami. Palubusan na kong dana. I love you, Daddy. Ginagaman ang tasyak ti pinilim. Kandariknak ti pamatig mo nga amak. Nakariknak itiragsak itidanayo kanan ti Mami. Lulu, grandpa, grandma. Kindi kagayam ko. Agyaman. Agyaman. Kayat kandangin na. Guyudan na ko ni Maming ko, Dan. Manong Nini. Talaga akayatin ti anak ko. Timang panaw ka na kami kat sumurutan iti inana. Kaya't kumapalay di nga gawit manong namingip kaungat-nak ni Winnie. Kuya, saan nga gawit? Ano busan mo? Wala busan tayo. Napautan di ba nagrigat na? Oh, buwan si papalubos kami kay kanang.
ang inanakan ho. Pan, himan patagkaw na anak, among data, wala mong na di sumasyak na binilim. Ngayon palabusan na kuntan. Sige anak, lubusan na kan. Lubusan na kan anak, lubusan na kan. Gusto na yun manong name, iti pa nagreriyaw ko, pa nagwalwalak, iti talaga nga saanin ko mang angis pa ay ni Hope. Imbog-pog ko, apay! Apay! Ano di basol ko, Diyos ko? Amin nga ba't patay ko nga't mapukaw ko, apay! Apay nga awanteng talinayan kanya, apay! Manong name ni Matwini, iti nga, mga anawa ka niya. Tala ka kuya. Tala ka, Robert. Tala ka. Si kapay tilalaki, si kapay dinalupoy. Apay, hindi ka nilaing duwa, tinapating ka, idinto tanay ka rin nga talaga kasjelaing di magpatinggaan tibiyag na. Nagpatinggan tibiyag ni ate, kastamat ka ni Hope. Idinto tando kami pa yung nga nabatikan ka, ha? Kanadok kami. Anda kami. Sino ti kaduam? Itatang mo, napapakin mama, anda kami. Abutan din ni Abo Diyos nga sukat ni Hope. Masigugak, Robert. Lahat ko alam. Masigugak. Nalakip mo? Dede makapuot ka nga lamot-lamot nga doon. Isumawag ko matirumbeng. Apa nang babalaw mo itinamarso. God is perfect. Nabintas kadalay ngag plano. Nabugaw mo ni Jenny, ni Ate Jenny nga nagda kasukat na ni Hope nga mampay sa nga napaod nga panawan. Awanan ni Manang Jenny nga madak. Awanan ni Hope nga madak kasukat ni Hope iti tiyan ko. No mampay sa nga siyak ti pinilim. Ngem, siyak ti pinili ni Apo Diyos nga para keng ka iti tong palbiyak. Kasta ka di. Salang nga kasta ka di. Iso nga rumbeng unay nga awaten tayo ti kinapudno. Nga awanen ni Hope. Asikasun tayo ti panakeman sayang na. Sa atay ito ni idulin. Tapno di kasta, agpatinggamad din tinapahot apa nagsagaba. Aduman nga luwa manong nemi dagiti nagarubos. Iti pa nakapukaw dagiti ipatpatig kanang ipatpatig kada kami nang runa kaniya. Kante ko nadan manong nemi. Umbaas tilangeb agmaga dagiti mata. Dumteng manong nemi nga ubis isem tiranyag jelom kak nga init. Amang ted iti sabali ken baro nga namnam. Sagbay manong nemi anamadlaw ti sikog ni Winnie. Nagkalay sa kanina. Katawan din nagbaliwan ti amin. Malaksid nga idi kat Daddy Hope ti kasilsiled ni Winnie. Kadagidak mo sa bali nga silid. Idi awanin ni Winnie. Idi awanin ni Hope. Kat nagasawa kami kini Winnie.
da kami nagkakaida. Tapno, adadda nga sigurado manong nemi, nga maagbalin, kanawan, iti naman na problema, iti panakabukel, ti may nga anak, akasukat, Daddy Hope. Nalungpong maladaga nga lalaki manong nemi timpas nga iti may kaduwang asawa. When ni Robert Jr. manong nemi. Kata timpuar manen dagiti isem ken ragsak karakgak deta nga pagtaengan babaen kini Junior manong nemi. Maramid manen da mama, da papa ken ti kadugang nga lalaki iti umisem agragsak agkatawa ti kaadda ni Junior. Kinawanen manong nemi ti amit sapay iti pagruran dagiti luwa nila dingit kada kami kini Winnie. Nakaragragsak kami, nakais-isam kami. Mga ayam ang mga bibuya, iti kina makaay-ayo nga ubing ni Junior. Nanglangon din manong nemi di addan dua nga tawen ni Junior aginawat manen ni Winnie. Ada manen akta? Kuya? Apay, kuya ko na balang kanya. Ay, nairwama kami di eh. Baka madamdaman saan nga kuya, baka kayong ko na. Si kaman ngamin. Apay, no apay ngamin inimanang ko, ti pinilim, di ko madaritso nga siya. Di saan ka kuma nagsagaba. Si kamalat nagkuna nga naglaing ni Apo Diyos ng plano. Di ba? Tibihag, kasapulan nga. Marik natay taladingit. Tapno amo tayo. Ngarik nain ti kapapanan ti ragsak. Di ba? Di Jenny, inakam na ti pagrebengan na kas nagbaling asawa. Kan nagbaling ina. Numampay na jay, tinaikad nga pagtungpalan na. Di hope, naipas ngay, tapno, marik na tiragsak. Kan may parik na keng kuha na tidungo ti may sangama. Kan may sangat tita, wano anti mami. Winnie. When? Nga isuda, tadada, amang ted kada kami itiragsak. Tao mati problema kada gidi kakapsat. Tadalaga nga na urnos da, makabagtitinulong da, makabagsisinakit da, parang makapagpipinatin. Nga dagitoy nga anak mi, nga apo ko, datatang, dapapake ni mama, isuda manon nemi, iti mang papaitdog tibihag, dagiti naganak kanyak, kan naganak kini Winnie. Tapno ni kasta, agtultuloy tiragsak ng kapsagrapan, iti kadami pala dito lubong manong nemi, nga mga anong kadagiti naitad kada kami nga misyon. Tajak manong nemi, nga iti lubong nga ayan ita, dagiti agina nga Jenny ken Hope. Makita na, itiragsak mi, nga darito irabaw ni Apo Daga, ket naragsak naman, amang ururay kada kami. Dahito'y manong name iti pakasaritaak, kadagyaman naklaunay, iti anus mo nga nangibasa. Ket sabi ko tadamat na ibatig nga adal, liliwaken pagsarmingan ti biyag, no mampay amok, nga doon kita'y nagsangit, kada kiti nakasasangit nga paset na. Tuy nga dagyaman nga pagayam mo, Robert. Thank you, Robert. Nagpasod ako nakasasangit. Kabata na nabasa pala dagiti matak.